أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وإخلاصا وعملا مبرورا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьгъа макътавлар болсун. Аллагь бизге савлукълар, саламатлыкълар берген саялы, булай ерлер берген саялы, имканлыкълар берген саялы илму охумагъа ва охутмагъа, динни билмеге ва динни юрютмеге. Дагъы да Аллагьгъа ялбарабыз, Аллагьдан тилейбиз, Аллагьу Таала ер юзюндеги бар бусурманлагъа кёмек этсин деп айтып. Айрокъда бек, хасокъда бек Палестинадагъы бусурманлагъа, бизин уьчюнчю сыйлы межитибизни, Байтул Макъдисни сакълама Аллагьу Таала шолагъа гюч, тавфикъ берсин деп айтып. Аллагь ер юзюнде бусурманланы оьр этсин динни юрютмек булан, я Аллагь. Аллагь капирлени ер этсин бусурманланы оьр этмек булан, я Аллагь. Ондан сонг биз Абу Шужаъ китапны охуп етишдик гьали فصل في المسح على الخفين. Масгьу этеген ерлеге, шо кожаный носкилеге. Хуф деп айта шолагъа. والمسح على الخفين, шо хуффалагъа, гьали хуффаны зат экенин англадыгъыз, шо кожаный носкилер, аягъына гиеген. Шоланы уьстюне масгьу этмек, масгьу деп айта сув къоллары булан сыйпамакъ, جائز, ярайгъан зат дей. На, суннат деп айтмай, ярайгъан зат дей. Биз ондан англама тарыкъбыз, жувса сыйлы экени, жувса сыйлы, амма тек шону юрютмеге ярай, шону юрютмеге ярай. Къайда ярай? في الوضوء, намаз жувунмакъда ярай янгыз. Амма тек борч киринив болсун, суннат киринив болсун, яда нажас тайдырмакълыкъ болсун, шо зат ярамай. Гьали мисал учун сен жума гюнге суннат киринив этесен, аякъларынгда масгьулар бар, аякъларынгны жувмайлы уьстюне этип къоясан. Ярамай. Саналмай о. Янгыз намаз жувунмакъда санала. Мисал учун, аягъынгны ичинде къан акъгъан, сен аягъынгны масгьуну чечип, аягъынгны жувмайлы уьстюне масгьу этип къойма сюесен, олай да саналмай. Масгьу этмеге ярай بثلاثة شرائط, уьч шарт булан. Уьч шарт булан. Дагъы да бир ери, хуффаланы, шо кожаный носкилени юрютмеге ярай эки де аякъда. Бир аякъгъа ону гийип, бир аякъны жувмагъа ярамай, олай саналмай. Эки де аякъда болмагъа тарыкъ. Гьали хуффалар уьч шарты бар юрютмек учун. أن يبتدئ لبسهما بعد كمال الطهارة. Шоланы гиймек, эки де аякъгъа гиймек, сени намаз жувунмакълыгъынг, тазалыгъынг тамам болгъан заманда. Тазалыгъынг тамам болгъан заманда. Киринме борч болгъан буса, киринме борчун кютгенсен, намаз жувунма тарыкъ буса, ону кютгенсен. Ай, полноценный, тамам кюйдеги тазалыгъынг болгъан заманда гиймексен шоланы. Биринчи шарты. Гьали мунда булай бола. Адам намаз жувунуп тура, аякъларына етишди. Бир аягъын жувду, ондан хуффа гийди, шо кожаный носкилени гийди. Бир дагъы бир аягъын жувду, сонг огъар гийди. Шолай яраймы? Ярамай деп жавап бере шу китапда. Неге тюгюл эсе де, тамам кюйдеги тазалыкъ болуп битмей бир аягъын жувмай туруп. Эки де аягъын жувгъандан сонг гиймеге тарыкъ деп айта. Биринчи шарты. Экинчи шарты: أن يكون ساترين لمحل غسل الفرض من القدمين. Аякъны жувмагъа не ерге борч буса, шо бары борч ерин ябагъан кюйде аякълардан. Ай, багъанчакълардан бираз уьстде болмакъ ва аякъны тюбю, уьстю, бары ери ябылгъан болмакъ. Багъанчакълардан тюпде буса, огъар масгьу этип болмайсан. Огъар масгьу этип болмайсан. Бу экинчи шартыдыр. وأن يكونا مما يمكن تتابع المشي عليهما. Дагъы да уьчюнчю шарты, шо аягъынга гийген кожаный носки деп айтабыз биз, шоланы шарты, сен шолар булан юрюп болмакъсан токътамайлы. Юрюп болмакъсан. Гьали шу تتابع المشي деген заманда татабуъ гезиклеп юрюмеге деп айта. Бир-бир алимлер айтгъан, уьч гюн юрюп болмакъ деп. Гьали мунда маъна бере туруп айта, Фатгьул Къарибул Мужиб деп айтагъан китапда, мундан англашыла дей, шо аягъына гийген затлар къатты болма герек экен дей. Къатты болма герек. Къатты деп нечик англама тарыкъ ону? بحيث يمنعان نفوذ الماء. Сув гирмекден сакъланагъан кюйде, сув гирмекден сакъланагъан кюйде. Гьали бу биз гийген обычный носкилер ман, обычный носкилер ман ярамай масгь этмеге. Ай, буланы чечип, аякъларын жувмай, уьстюне сув этип къойма ярамай. Яда буса носкилеринг къалын сени, къалын, ерде юрюсенг, парахат юрюп боласан. Амма тек ичине сув гете. Шо да ярамай деп айта бизин мазгьабда асагь сёзге гёре. Шу уьч шартыдыр. Шу аягъынга гийген заманда тамам кюйде тазалыгъынг болма тарыкъ. Биринчиси, шу полный жувма борч еринг багъанчакъдан уьстде болма тарыкъ. Сонг шартлары да таза, юрюп болагъан кюйде, къатты болма тарыкъ. Сонг дагъы дёртюнчю шартын къоша мунда, шу гиеген затынг таза болмакъ. Ай, нажасдан этилинген, гьали нажас кожалар да бола чы. Шондан этилмей, таза болма тарыкъ шолар. Нечакъы заман шо кожаный носкилени гиймеге ярай? ويمسح المقيم يوما وليلة. Уьюнде турагъан адам, сапаргъа чыкъгъан адам тюгюл, уьюнде турагъан адам бир сутка, бир сутка бола шо кожаный носкилеге масгь этип. يوما وليلة, гече де, гюн де. والمسافر, сапаргъа чыкъгъан адам буса, ثلاثة أيام بلياليهن, уьч гюн гечелери ман бирче, ай, уьч сутка. Уьч сутка сапаргъа чыкъгъан адам шо аякъларын жувмайлы, шоланы чечмейли, уьстюнден сув къоллары ман ышып къоюп бола. Гьали о бир гюнде, уьч гюнде къачан башлана? وابتداء المدة, гьали шо бир гюн, уьч гюн деп саналагъан затны башы, من حين يحدث بعد لبس الخفين. Сен шоланы, кожаный носкилени гийме де гийип, гьали намаз жувундунг тамам кюйюнде, гийдинг шоланы, мисал учун, арадан 4-5 сагьат гетди, намазынг бузулмагъан кюйде. Шо намазынг бузулгъан замандан тутуп башлана сени заманынг саналмагъа. Мисал учун, гьали мен тюш намазгъа намаз жувунуп, хуффаланы гийдим, шо кожаный носкилени. Экинни намаз болгъунча мен экинни намазны къылдым, экинни намаздан сонг мени намазым бузулду. Мен янгыдан намаз жувундум, шоланы уьстюнден масгь этип. Тангала гюн экинни намаздан сонг мен шоланы чечип, аякъларымны жувма тарыкъман. Шо намазым бузулгъан замандан тутуп башлана. Гьали булай масъала. فإن مسح في الحضر. Уьюнде заманда гие шо масгьуланы, масгьу деп айтажакъбыз энден сонг, кожаный носкилер. Шо масгьуланы гие уьюнде заманда. ثم سافر. Уьюнде заманда гийген сонг сапаргъа чыкъды. أو مسح في السفر. Яда буса сапарда заманда гийген шо масгьуланы, ثم أقام, сонг уьюне къайтды. أتم مسح المقيم. Шо уьюне гийип сапаргъа чыкъса да, сапарда гийип уьюне къайтса да, уьюндеги адам масгь этеген йимик эте. Ай, бир сутка ман битирежек. Гьали булай масъала бола. Адам сапарда заманда масгьу гие, эки гюнден, гьали уьч гюн ярайды масгьу гиймеге сапарда заманда. Эки гюн гетип сапарындан уьйге гелди, экинчи гюн уьюне гелди. Бу гьали уьчюнчю гюн яраймы, ярамаймы? Ярамай. Шо уьюне гелген замандан тутуп шо намазы бузула. Намазы бузула. Ай, аякъларын жувуп къойса, тамам бола. ويبطل المسح بثلاثة أشياء. Шо масгьуну гиймеги уьч затман бузула. بخلعهما, шоланы чечмек булан, яда бирисин чечмек булан, яда буса сен гийип турагъан хуффаларынг, шо масгьуларынг йыртылды, шондан сонг бузула сени масгьу гийгенлигинг. Янгы намаз жувма тарыкъсан. وانقضاء المدة, заманы битмек булан, заманы битмек булан. Уьч гюн битди, сен шоланы чечип, жувунуп, аякъларынгны жувуп, къайтара гиймеге герексен. وما يوجب الغسل, киринмекни борч этеген зат болуп къалса да, шо масгьуланы срогу бите. Мисал учун, жунуплукъгъа тюшдюнг, яда буса къатын гиши гьайз болду, башгъа зат болду. Шо къатын гишини яда жунупгъа тюшген адамны шо масгьуланы чечип, янгыдан киринип, жувунма тарыкъ бола. Шуну ман масгьуну гьакъындан айтып битди шу китапда. Гьали шуланы алагъан заманда сайлап алмагъа тарыкъ. Сув гирмейген кюйюндегиси болма тарыкъ. Бираз къаттыларын алма тарыкъ, бола-бола туруп. Алгъанча гийип къарама тарыкъ. Сен багъанчагъынгдан тюпде буса, саналмай. Сен гьали алма да алып, ону агьамият да бермей юрюп турсанг, сени намазларынг саналмай къалмакъ бар. فصل في التيمم. Гьали таяммумну гьакъындан айтылагъан бёлюк. Таяммумну айтагъан зат, адамгъа бизге берилген, шу да рухса, тынчлыкъ, тынчлыкъ. وشرائط التيمم خمسة أشياء. Таяммумну шартлары беш зат бар. Таяммум этмеге ярамакъ учун беш шарты бар. وجود العذر بسفر أو مرض. Сени узрунг болмакъ, сен сапаргъа чыкъгъансан, яда буса авруйсан. Сапаргъа чыкъгъан адам, мисал учун, гьали сапар 1-2 сагьат болмагъан, алдагъы заман, гьали бугюн болса да, мисал учун, йыракъгъа барасан, сени сапарынг 7 гюн. Сен оьзюнг булан 7 гюнню сувун алып болмайсан. Сени ёлунгда сув болажакъны да билмейсен. Шолай сапаргъа чыкъгъансан, сени сувунг ёкъ, мисал учун, яда ичме чакъы сувунг бар, шо сапар узругъа санала таяммум этмек учун. أو مرض, яда буса сени къаркъарангда аврувунг бар, шолай аврув, шо сагъа сув тийдиртмеге ярамай. Сагъа токъташгъан докторлар айтгъан, сув тийдирме ярамай деп. Шо заман сени узрунг бола, биринчи шарты. ودخول وقت الصلاة. Таяммум этмек учун экинчи шарты намазны заманы гирмек. Намазны заманы гирмек. Гьали булай картина бола. Сен гьали авруйсан, мисал учун, сув тийдиртме ярамай къолунга, бир еринге. Намазны заманы гелгенче де билесен сен авруп турагъанынгны. Сагъа всё равно ярамай, намаз заманы гелмей туруп, намаз чакъырмай туруп, таяммум этмеге. Намаз жувунмагъа ярай, таяммум этмеге ярамай. وطلب الماء. Гьали сен таяммум этме сюемсен, сув ёкъ деп айтып, таяммум этмек учун сен сув излемеге тарыкъсан, сувну къыдырмагъа тарыкъсан. Оьзюнг къыдырамысан яда биревге тилеймисен, алдагъы заман караванлар ман болгъан, караванларда юрюп къыдырма, сорама тарыкъ болгъан, артыкъ сув биревню де бармы деп. Яда буса бир поледемисен, авлакъдамысан, къарайсан, агъагъан сув сама ёкъму янынгда деп. Тюз ердемисен, гёзлеринг ман къарайсан, гьали гёзюнг, башынг гётерип къарасанг, авлакъ, мисал учун, тюппе-тюз гёрюне, татавул бар ер, яда яшыл оьсюмлюклер бар ер, кёбюсю сув болар да ерлер, уллу тереклер бар ер. Шолай ерде къарайсан, сув бармы экен шунда деп. А эгер тавлар, бир затлар буса, о янгъа, бу янгъа, дёрт янгъа юрюп къарайсан, сув бар йимик ер гёрюнеми экен деп. Тапмагъан заманда таяммум этесен. Ва дагъы да бириси تعذر استعماله. Сен гьали сувунг бар, амма тек къоллап болмайсан, узрунг бар. Онда узрулар тюрлю-тюрлю болуп бола. Гьали сен савлугъунг бар, савлугъунг бар. Къырда буса сувукъ яда башгъа тюрлю зат бар. Сен гьали къоркъасан, шу сув ман намаз жувунсанг, авружакъман деп айтып, бек авружакъман деп, оьлердей авружакъман деп. Яда буса къоркъасан, бир санынг сакъат болуп къалажакъ деп айтып. Шо заманда да ярамай. Шо заманда да ярамай. Ай, таяммум этме ярай. Таяммум этме ярай. وإعوازه بعد الطلب. Яда буса талап этип сувну тапгъансан, шо сувну тапгъан заманда гьажатлысан сувгъа. Сувгъа гьажатлысан. Оьзюнг ичмеге, яда буса абуру бар гьайвангъа ичирмеге. Абуру бар гьайван деп айтыла оьлтюрмеге ярамайгъан гьайванлагъа. Сыйырынг болсун, тюе болсун, мишик болсун, ат болсун, башгъа тюрлю шолай затлагъа, гьайвангъа ичирмек учун да сув, гьали сув бар, шо гьайван яда оьле, яда сен намаз жувунасан, шо гьайвангъа ичирме тарыкъсан, оьзюнг таяммум этип. Сонг да шарты, бешинчи шарты, والتراب الطاهر. Гьали сен таяммум этмек, таяммум айтагъан не затдыр? Сувну къолламай, сен чангны, топуракъдан чыкъгъан чангны къолламакъ. Таза топуракъ болмакъ. Таза деп айтагъан заманда нажас да болма тарыкъ тюгюл, урлангъан топуракъ да болма тарыкъ тюгюл. Олай топуракъ болма тарыкъ, биринчилей таза, сонг الذي له غبار, оьзюню чангы болагъан. Ургъан заманда чанг чыгъагъан кюйде, чанг чыгъагъан кюйде. Къаты, къатып къалгъан топуракъны алсанг, ондан болмай, чанг чыкъмай. О саялы чанг чыгъагъан топуракъ болма тарыкъ. فإن خالطه, гьали о сени топурагъынга булгъаланса, جص, гипс, أو رمل, яда буса къайыр, لم يجز, шону ман таяммум этмеге ярамай. Неге тюгюл эсе гипсни де, топуракъны чангы болмай, онда да къайырны да чангы болмай вообще де. Шону ман сени топурагъынг булгъаланып къалса да, таяммум этмеге ярамай. Мундан англайбыз, гипс ман да ярамай, гьали гипс бар, акъ зат. Шону урасан, шону ман ярамай таяммум этмеге, къайыр ман да ярамай, чангы болмайгъан саялы. وفرائضه أربعة أشياء. Гьали сен бар къарадынг, сув къыдырдынг, я сув тапмадынг, яда аврудунг, намаз заманы гирди, гьар шартларын юрютдюнг. Гьали шу таяммум этеген заманда беш борч затлары бар. Дёрт, то есть, дёрт борч затлары бар. Ан-нияту, биринчиси ният этмек, ният этмек. Биз билме тарыкъбыз. Биз намаз жувунабыз, намазсызлыгъыбызны тайдырмакъ учун. Намаз жувунгъан заманда бизин къаркъарабыздан намазсызлыкъ деп айтагъан зат тая. Амма тек таяммум этеген заманда намазсызлыкъ адамдан таймай, таймай намазсызлыкъ. О саялы ният этмеге тарыкъ. Таяммум этеген заманда мен ният этдим намаз къылмагъа, гьалаллыкъ алмагъа борч намазгъа деп. Истибагьат деп айта. Орусча айтгъан заманда разрешение, гьалаллыкъ алмакъ. Яда буса башгъа ихтияр деп айтагъан сёз, шо разрешение деп айтагъан сёзге къыйыша буса, шону да айтма ярай. Ай, мундан англама тарыкъ. Таяммум этмек булан сени намазсызлыгъынг таймай. Сен бир аласан, намаз къылмагъа ихтияр аласан, гьалаллыкъ аласан. Намаз ёкъ кюйде намаз къылмагъа ярамай, сен намаз жувунма имканлыгъынг да ёкъ, шо заман таяммум этип, намаз къылмагъа ихтияр аласан, гьалаллыкъ аласан. Шо ният. Ният этеген заманда, эгер сен борч намазгъа деп ният этсенг, шо борч намазгъа этген ният булан бир борч намаз къылма ихтиярынг бар, ондан сонг суннатлар къылма ихтиярынг да бар, Къурангъа тиймеге ихтиярынг да бар. Амма тек сен таяммум этеген заманда просто намазгъа деп ният этип къойсанг, борч намазгъа деп айтмасанг, яда буса суннатгъа деп айтсанг, шону булан сагъа ихтиярынг бар суннат намаз къылмагъа, борч намаз къылмагъа ярамай. Къурангъа тиймеге де ярай. Борч деп айтгъан заманда, гьали мисал учун, борч намазгъа таяммум этемен деп, шо заман жаназа намаз да къылма ярай деп языла. Ният этеген заманда, не заман ният этмеге тарыкъ? Гьали топуракъ урдум, шуну бетиме алып геле турагъан заманда, бетим ышыгъан заманда ниятым болмагъа тарыкъ мени уже. Шо заманда ният болмагъа тарыкъ. Биринчи шарты, биринчи борч заты ният, экинчиси масхул важгьи, бетине масху этмек. Урдунг къолунгну, чанг гелди къолларынга, важгьу деп айтагъан ер бети, мангалайынг шу еринден башлап сакъалынг тюбюне ерли, эки де къулакъ арасы да, муна шу ерге полный къолларынгны чанг булан ышымакъ. Бир, экинчи шарт, экинчи борчу. Уьчюнчюсю, ва масхул ядайни маъал мирфакъайни. Дагъы да бир керен урасан, къолунгну юрютесен, эки де къолунгну шу ерлер булан бирче. Эки де къолунгну этме тарыкъсан шолай. Бир керен уруп, эки де къолунг бар ерине чанг тийдиртип боламысан, бир керен уруп этежексен. Бир керен урмакълыгъынг етишмей буса, эки керен уруп этежексен. Бир керен ургъан заманда бир къолунг бир къолунга тийдиртсенг, шу къолунгдагъы чанг къоллангъан бола. Шону булан дальше юрютмеге ярамай. О саялы гьали биз урдукъ, шу ерге тийдиртмейли башлайбыз, муна шулай салып юрютебиз, шулай бар ерине тиеген кюйде къолубузну айырмайлы. Именно баш бармагъыбызны унутмай, бар бармакълагъа юрютебиз. Бу ерге тийдиртмейбиз. Сонг бу къол булан ярай булай. Эгер сен шу бир ургъанынг булан эки де къолунга этип болмаймысан, бир керен урасан, биринчи къолунга этесен таяммум, бир дагъы урасан, экинчи къолунга этесен дагъы таяммум. Олай ярай. Амма тек лап да яхшысы бир уруп, бу къолунг булан муну этесен, бу къолунг булан муну этесен. Амма тек шу къолунг бар еринге тийме тарыкъ. Бар еринг чанг болма герек деген зат тюгюл. Сен чанггъа тийген къолунг, шу къолунг булан сыйпама тарыкъсан бар еринги. Гьали сыйпап турагъан заманда къолунгну гётерсенг, бу ерингдеги чанг булан къалгъан янын сыйпама ярамай. О саялы дагъы да бир керен уруп, къалгъан янын сыйпайсан. Сен къолунг таяммум этеген заманда башын башлайсан, бармакъларынг бар ери булан. Сонг къалгъан янын, бу янын башлайсан, аягъынг булан, бу ери булан къолунгну. Дёртюнчю борч заты ва тартип. Тартип болмагъа тарыкъ. Тартип деп айтагъан зат порядка. Шу салынгъан гезик булан гелмек. Биринчи бетинг, ният этип бетинг ышыйсан биринчи, сонг къолларынгны. Шу борч затлары да таяммум этеген заманда. Ва сунанугьу саласату ашяа. Таяммумну суннат затлары уьч бар. Ат-тасмияту, биринчиси, бисмиллагьир рагьманир рагьим деп айтмакъ. Бу бисмиллагьир рагьманир рагьим, билейик, бар сыйлы затларда, бар ибадат булан байлавлу затларда, бар ерде суннат бола бисмиллагьны айтмакъ. Ва такъдимул юмна алал юсра. Онг якъны биринчи этмек, биринчи, сонг сол якъны этмек. Ай, онг якъны сол якъдан эсе алгъа салмакъ. Шу да бар сыйлы ишлерде, бар ибадат ишлерде онг якъ даим алда. والموالاة. Уьчюнчю сюннет заты — арасын уьзмейли, арасын бёлмейли юрютмек. Ай, сени ихтиярынг бар, биринчи бетинге ышып, таяммум этип, сонг къолунга ышып, сонг бу къолунга ышып, арадан заманлар къоюп этме ихтиярынг бар. Амма тек сюннет кюю шу бир башлагъанынгда барын битирип къоймакъ, арасын бёлмейли. والذي يبطل التيمم ثلاثة أشياء. Таяммумну бузагъан затлар, гьали намаз бузагъан затлар бар чы, къатынгишиге тиймек, башгъа затлар. Шо кюйде таяммумну бузагъан затлар да уьчю бар. ما أبطل الوضوء, намазны бузагъан зат, намаз жувунмакъны бузагъан затлар бары да, таяммум этме деп къатынгишиге тийип къойсанг, таяммум этме деп къаркъарангдан бир зат чыкъса, яда башгъа зат болса, намазны бузагъан, таяммум да бузула. ورؤية الماء في غير وقت الصلاة. Гьали сен таяммум этдинг, сув ёкъ деп айтып. Таяммум этип барасан, къарайсан, сув табып къойдунг. Битди, сен таяммум этгенинг бузула. في غير وقت الصلاة, намазны ичинде тюгюлмюсен дей. Намазны ичинде тюгюлмюсен. Намазгъа гиргенче алда, намаз, сув ёкъ деп айтып адам таяммум этип намаз къылмагъа бара турамуса, сув гёрюп къойса, шо адамны таяммуму бузула. Дагъы да булай зат бар. Сен таяммум этдинг, намаз къылма башлай турасан, и эсинге гелип гетди: «Мен бир ерге къарамагъанман чы, онда болма бола», — деп. Мисал учун, багажникге къарамагъанман чы деп, ёлда заманда, машинанг булан гетген заманда багажникге къарамагъанман чы деп эсинге гелип гетди. Онда сув болуп къалмакълыкъ бар. Шо заманда таяммумунг бузулду сени. Барып багажникни ачма да ачып къарап, сув ёкъ экенин гёрсенг, дагъы да бир таяммум этме тарыкъсан. Амма тек гьали сен авруйсан, авруйгъан саялы таяммум этгенсен. Сув гёрюп къойсанг, таяммум бузуламы? Бузулмай. Бу таяммум бузагъан зат сув ёкъ деп айтып таяммум этген заманда. Ва уьчюнчю заты — والردة. Динден чыкъмакъ. Аллагь сакъласын барыбызны да. Эгер адам таяммум этген сонг динден чыгъагъан ишлени этип къойса, сонг къайтара ислам динни къабул этсе, шону таяммуму болмай. Аллагь сакъласын. О саялы гьали муна ридда деп эсгере, ридда булан, динден чыкъмакъ булан бар заты бузула адамны. Шо бек агьамиятлы зат. Адам билмеге тарыкъ. Гьали масхара сёз булан адам ишман этип къоюп бола динден чыгъарагъан ишлени. Шону адам билмеге тарыкъ. Гьали бир-бир сделкалар бола. Сен савдюгер сделкалар юрютесен, яда къатынынг бар, агьлюман адамсан, сен динден чыкъсанг, сени къатынынг булан гебининг бузула. Сен биревмен сделка этгенсен, гьали мушарака деп айтаман, бир совместный бизнес юрютесиз. Сен динден чыгъып къалсанг, сен бусурман тюгюлмюсен, ридда болгъан заманда, сделкалар бар, сени динден чыкъсанг, сделканг бузула. Дальнейшем юрюлюп тургъан зат уже дин якъдан тюз затгъа саналынмай. О саялы гьар ким, бек агьамиятлы зат. Дин булан масхара этмеге ярамай. Бир-бирде адамлар масхара этип къоя. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны гьакъындан лайыкълы тюгюл затлар айтып къоя. Яда сагъа бир борч затны эт деп айтгъан заманда тарыкъ тюгюл ону этмеге деп, башгъа тюрлю бир адам англамайгъан затланы айтып къойса, динден чыгъа. Шо заманда адамны гебини де бузула, башгъа затлар да бола. Аллагь сакъласын барыбызны билип де, билмей де динден чыкъмакъдан. Аллагь берген лап да уллу ниъмат, шону тас этмекден Аллагь сакъласын. Гьали лап да бек кёп соралагъан зат, وصاحب الجبائر. Бир ери сынып, гипс салынгъан адам. Шо нечик этежек? يمسح عليها. Къолун сув этип, шо гипсни уьстюнден ышыжакъ. ويتيمم, таяммум этежек, ويصلي, намаз къылажакъ. ولا إعادة عليه, къайтара о намаздан тёлемеге тарыкъ тюгюл. إن كان وضعها على طهر, эгер шо гипсни салгъан болгъан буса, намазы бар кюйюнде. ويتيمم لكل فريضة. ويتيمم لكل فريضة. Таяммум этежек гьар борч намазгъа. Гьар борч намазны алдында таяммум этип туражакъ. ويصلي بتيمم واحد, бир таяммумдан къылажакъ, ما شاء من النوافل, сюйген чакъы сюннет намазланы. Гьали бу ерде билмеге тарыкъ зат бар. Адам къолу, мисал учун, къолу сынгъан, къолу сынгъан кюйде адамгъа гипс салынгъан. Шо адам размери де болма тарыкъ, янгы сынгъан ер, янгы сынгъанча ер, артыкъ ер алмагъан кюйде. Салынагъан заманда да болма тарыкъ намаз жувунгъан кюйюнде, шону шартларын юрютмесе, шо бары намазны къылма да къылажакъ, таяммум этип, шо айтгъан кюйде шартлары юрюлмесе. Шо гипс тайгъан заманда бары намазын тёлеп де къылажакъ. Бары намазын тёлеп де къылажакъ. Артыкъ ерин бизин заманда айта, гьали бир еринг сына, сени савлай къолунга гипс сала. Бизин мазгьабда шогъар таяммум этип намазы саналагъан кюйде ёл ёкъ. Бизин мазгьабда ёкъ. Гьали дагъы да бир зат бар. Адамны къолуна заманда, къолуна заманда адам таяммум этип де болмай. Намаз жувунмакълыгъы саналмайгъанда йимик, таяммум да саналмай. О саялы адам таяммум этеген заманда бир ери сынып, гипс салып, шо затны бек терен билмеге тарыкъ. Гьали мунда къысгъача айтылып къоя. Биревню эгер къолу сынса, бирев болса, шо масъаланы башындан ахырына ерли билмеге тарыкъ. Шо эгер бары намаздан тёлеме тарыкъ кюйдеги масъала буса бизин мазгьабда, шо адамгъа ихтияр бар башгъа мазгьабгъа чыгъып, къыйышагъан мазгьаб бар буса, шо намаздан тёлемейген кюйде. Ай, мазгьаблар, алимлер айтагъан йимик, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гьадиси бар: «Ихтилафу уммати рагьматун», — деп. Мени умматымда алимлени хилаф болмакълыгъы рагьмат деп. О саялы къыйынлыкъгъа гелген заманда башгъа мазгьабгъа къарап юрютме ярай. Бизин мазгьабда шу гипс мангъы масъала бек къыйын, бек къыйын. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.